Herkese merhaba. Bugün Batum'dayız. Burası çok özel bir yer. Aziz Nikolas Kilisesi. Burayı özel kılan şeylerden biri Osmanlı'nın burayı hükmettiği zamanlardan 1854 yılında Osmanlı'dan özel izin alınarak cemaat tarafından yapılmış bir kilise. Kilisenin özelliği aslında Yunanlıların ağırlıkta kullandığı bir kilise. Yaklaşık 50-60 yıl hizmet verdi. 1930'larda Rusya'nın bu bölgeyi yönetmeye başladığı zamanlarda kilise kapatıldı. Ta ki cemaatin baskısıyla beraber 1948 yılında tekrar açıldı. Burada özel kılan bir şeylerden biri de içerisindeki çan, tepesindeki çan 1878 yılında Rusya'dan getirtildi. Özel bir çan. Yolunuz düştüğünde herkesi burayı ziyaret etmeye bekliyoruz. Görüşmek üzere.